Пандемия башлангандан алып Башкортостанда 68 меңдән ашу кешегә коронавирус диагнозы куелган. Көн һайын был сандар 400-гә артып тора. Яңа коронавирус инфекциясының 4нче тулкыны. Нимә көтәргә һәм нисек хакланырга? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова, программабызның кунагы Өфөнең Дим районы Кала клиник дәваханаһының терапия бүлеге мөдире Руслан Гумаров. Һаумыгыз. Руслан Мансурович, шулай итеп, Каланың күп кенә дәваханалары ковид госпиталь режимына күсте. Һеҙҙең дәваханалар хәлдәр нисек? Безнең июнь айында госпиталь асылды. Әлеге вакытта бөтә безнең отделение тулы. Кеше күп кенә ята. Урын етәрлекме? Урыннар етәрлек. Көн һайын яңа кроватьларны күтәрәбез. Кеше эшләргә пока етәрлек. Әлеге вакытта безнең күп студентлар ярдәм итә. Шуңа Башка дәүләт медицина университеты студентларын ялып иткәнһегезме? Алар һәр бер отделениегә килгәннәр. Эшләргә сакмай иңләйде. Табиблар етерлекме? Студентларды ялып иткәс, димәк әҙерәк? Табиблар етешмәй. Сөнки безнең бар поликлиник шундай ук хәлләр, стационарда шундай хәлләр. Шуңа күбе эш алмай, тегентә элементта. Шуңа без студентларда аларга, студентлар алабыз да, ординаторда алабыз, алар безгә ярдәм итәләр. Бына инде пандемия режимында 2 елга якын яшәйбез, һәм һез шул тәртиптә эшләйһегез. Өйрәнеп буламы бундай тәртипкә? Була, но кеше бөтәһенә лә өйрәнә шулай. Аны өйрәнә инде. Сөнки бу пандемияла яшәү авыррак, эшәү лә авыррак. Безнең менә терапия булганда бар, эшәү еңелрәк. Сөнки бу костюмнан йөрмәйһең, сак кына никенчеләр кеше. Бұл костюмдың, масканың эҙҙәре инде хәҙер һеҙҙең йөҙөгөҙҙәге тәбиғи һырҙар менән береш булып киткән. Шулай инде, һәре уже айырып булмай инде ул. Бына пациенттарға килгәндә, улар һеҙҙең дауаханаларға ниндәй хәлдә киләләр? Симптомдар ниндәй, үҙгәрәме коронавирус? Ул тиклем үҙгәреп бармай инде. Ул коронавирус былтыр булды, әле лә шул ук симптомдар һаман шул ук торып калды. Кемдер тына алмай, кемдер йөткөрөп йөрөй генә, кемдер температура төшмәй, кемдердең эсе китә. Бар шул ук симптомнары. Тәм юғалтыу, еҫ тоймау. Олар да бар ул. Ковид нишә бетәбез без симптом, ул бер генә өлеше бит. Бит авыру килеп сыккан өчен нисәм 3-4 симптом бар катыш. Кемдердең бер симптомнары, кемдердең икенче симптомнары. Ниндәй симптомдар, 3-4 симптом, төп симптом? Төп ул күп осрай ул температура күтәрелә, тына алмайлар, шун йөткөрүп йөриләр. Коры ютәл? Коры ютәл һәм кайберләре еҫ югалталар. Еҫ югалту шулай да төп билдәләрнең береһе булып кала, димәк. Күбе шулай. 80-90% пациент. Пациенттар нисә яшьлек? Бына һеҙҙең дауаханаға эләккәндәр. Төрлөһө лә бар. Йәшләре лә бар, ололары бар. Мына иҫләгеҙҙер, 1-2 ай элек беҙ 92 йәшлек әбейҙе беҙҙең дауахананан дауалап сығардык. Нисегерәк, кемдәр нисегерәк үткәрә, берәй нисек әйтеп буламы билдәләп? Бына өлкәндәр ауыррак үткәрә, йәштәр еңелрәк? Юҡ, ҡалайтып әйтеп булмай, сөнки был ауырыу саҡ кына икенселәй. Ул мына кешенең кемдең шәкәр ауырыу бар, улар ауыррак ауырыйлар. Кемдең лишний вес бар, улар да ауырыйлар. Кемдең андай ауырулары юҡ, улар еңелерәк ауырды үткәрәләр. Бына һеҙҙең дауаханаға, ковид госпиталгә вакциналы сирлеләр киләме? Вакцина эшләткән сирлеләр? Килә улар. Ул һәр бер больницаға килә ул. Сөнки ҡайыр кеше вакцинация үткәрәләр дә, шун уйлайлар, мына мин вакцина эшләттем, һәр мине бер ауырыу да алмай, шун һаҡланып йөрөмәйләр. Ул күп шулай бит. Димәк, вакцина эшләткәстә һаҡланыу кәрәк. Һаҡланыу кәрәк. Әлбиттә. Шул ук битлектәр, социаль дистанция. Социаль дистанцияны кәрәк һәм
Кулларды юырга кирәк. Бына вакцинаны әйтәбез бит инде, ошо төрдәре улар анти-есемдәр барлыкка килтерә кешенең организмында. Әмма шул вакытта яңрак укыгайным, хәзерге төр ковид штаммы ул кешенең организмында антитела, антиесем барлыкка килтермәй икән дип. Был мифмы? Белмәйм, андый штаммнарны күргәне юк. Шуңа берни әйтә алмыйм. Безнең менә кем минем пациентлар авырып сакканнар, күбе шун 1-2 айдан бирәләр, канты караталар, аларның бөтенләй иммуноглобулиннар бар. Күпме вакыт үткәндән һоң вакцина эшләтергә мөмкин, сирләгәндән һоң? Карарга кирәк. Ул иммуноглобулиннар киләме юкмы, килмәһә эшләтергә кирәк. Килһәләр, уже ярты елдан эшләтергә була. Ярты елдан Спутник Лайт хәзер бик популяр булды, ул сыкты, Спутник Лайт ул килде. Ул теге яшьләргә эшләтергә була. Уларга бару хаклану өчен Спутник Ви эшләтергә кирәк. Һәм әлеге вакытта бөтен дөнья һаулык саклау оешмасы тарафынан уны кабул итәргә бер барьерда калманы дип белдерде Михаил Мурашко, шулай бит. Эффектив димәк. Безнең вакцина бар, бөтә тикшерелгән, бөтен нәмә эшләнгән, безнең үзенең зур мәктәп бар, кем вакцина эшләйләр. Ул нисәм институт, улар беренче көн эшләмәйләр вакцина. Һәм әлеге вакытта дөньяның 70тән артык иле безнең вакцинаны сатып ала. Дип мөмкин бул да шулай ук ышаныз дигәнде аңлата. Кайр Европаның илләре, уларның карайлар, Европада моны рөхсәтләрме юкмы? Алар аңа карамайсы бар безнең вакцинаны сатып ала башлаганнар. Чөнки улар укыйлар, бөтен нәмәне карайлар, ничек безнең пациентлар яшәйләр, ничек безнең кешеләр яшәй. Нинди эффект безнең вакцинаны шуңа караш калмалар инде. Бына тәүдә әйтелә ине, коллектив иммунитет булган өчен халыктың 70% вакцина эшләтергә я булмаһа антителаһы булырга тиеш дип. Хәзер булган үзгәрәме, 70% булырга тиешме, әллә күбрәкме? Ул электә булган шул 60-80% шул тирәләр булһа, иммунный прослойка дип әйтәбез. Кемнең иммунитеты бар, шуннан авыру туктый. Бұл ауруды туктатыр өчен әлбәттә вакцина эшләтергә кирәк. Әгәр дә эшләтмәйсә, сирләһәң, ниндәй эҙемтәләр менән, һаулык өчен ниндәй эҙемтәләр бар бул сирдең? Күбе менә без беләбез, пневмония барлыкка килә, шул пневмония шон кеше одак анан реабилитация үткәрә. Шон баш авырту башлай күбеннән. Кемдер шәкәр авыруы башлана, кемдер ашкадан насар эшләй башлый. Кайберләрнең йөрәкләре насар тибә башлый. Хәтер югала тидер шулай. Хәтер дә югала. Кайберләрнең менә шул югалталар да ярты елга хәләрем барлыкка килмәй. Димәк, шундай эҙемтәләр менән көрәшергә туры килә. Ул ничәп югала? Ул теге мигә берәй сосудмы, анда, ябылган дип, шуңа кан барып бит алмай, шуңа бұл ауру эҙемтәләре торып кала инде. Һеҙ үҙегеҙ был сирмә ауырынығыҙмы? Эйе. Һеҙҙең өсөн ниндәйҙер эҙемтәләре булдымы? Мин әллә еңелсә үткәрҙегеҙме? Еңел генә үткәрдем аны, һиҙмәйенсә генә. Сөнки беҙҙең госпиталда эшләйнек, беҙҙең ҡанды тикшергәндәр, әйттеләр, һинең иммуноглобулинарың барлыҡҡа килгән. Шуны мин бөтә ғаиләне тикшерттем дә, беҙҙең бөтә ғаиләнеке ПЦР положительный ине. То есть мин үҙем ауырдым, шуны ғаиләгә алып ҡайттым, шуға бөтә ғаилә менән шуны ике аҙна самоизоляцияға ултырып, шуға үткәрҙе инде. Сирләһәгеҙ ҙә, һеҙ үҙегеҙ вакцина эшләткәнһегеҙ, тимәк, ни өсөн? Беҙҙең ярты йыл үтте, шуңа бөтә вакцинация үткәрәбеҙ. Тимәк, мотлаҡ вакцина эшләтеү кәрәк тигән иҫәптә. Ана шулай инде. Әлеге ваҡытта бөтен икенсе нәмә уйлап сығармағандар. Беҙ бына күрәбеҙ, һәр береһенең бардыр, кем ковид госпитале ятҡан, алар туғаннары бар, кем күрәләр, нисек кеше үлә был ауруҙан, күп үләләр.
Бына үткән тапшырыуда һеҙ беҙгә килгәндә был сир менән моғайында 2024 елға тиклем көрәшергә тура килер дигәнегеҙ. Хәҙер күҙаллауҙар үҙгәрәме? Үҙгәрмәй, бары шулай тороп ҡала. Мин уйлайым, тағы 200 йыл шул ауыру менән көрәшәбеҙ. Ул ҡасандыр берәй ваҡыт бына грипп һымаҡ йәки башҡа килеүҙәр һымаҡ миҙгел сиренә әйләнеп китерме? Әллә тулыһынса еңергә тейешбеҙ беҙ уны? Ул грипп һымаҡ аҙаҡтан беҙ ауырый саҡбыҙ. Был ауырыу бары беҙҙең менән тороп ҡаласаҡ, беҙҙең менән аңа өйрәнербеҙ. Кешелек, йәғни был сир менән бергә йәшәргә өйрәнә? Эйе. Беҙҙең дә элек грипп ауырыу булғанда беренсе тапҡыр етләйгеҙҙер теге испанка тип әйтәләр ине, свиной грипп, птичий грипп дип кешеләр шулай уҡ ныҡ ауырынылар, күп үлделәр. Әлеге ваҡытта ул тиклем кеше ауырмай, ул тиклем үлеп бармай ул ауырыуҙан. Шулай ҙа ауырымаҫ өсөн төп сара һеҙҙеңсә нимә? Тағы ла бер тапҡыр тамашасыларға кәңәштәр һеҙҙән. Ул беренсе маска кейергә, күп булған кешеләр араһына йөрөмәҫкә тырышырға, шуны гел ҡул юып бирергә, ауыҙҙы, танауҙы сайҡатырға, күберәк һыу эсергә. Һәм вакцина эшләтергә шулай. Һәм вакцина эшләтергә. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙҙең үҙегеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфөнөң Дим районы ҡала клиник дауаханаһының терапия бүлеге мөдире Руслан Ғүмәров булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау-сәләмәт булығыҙ.